Assalamualaikum Luku Mulyadi. Waalaikumsalam warahmatullahi. Penang kan persiapkan jai ne baca ajo. Jai na baca lupaannya nasihat ke anak muda. Oh mapah dan. Dong pi mandang muda. Nasihat ke anak muda. Nya bergak baca tu. Assalamualaikum warahmatullahi. Salim lun tuju Bandung sedara, puja ke Allah sidra Tuhanku, neberi selalu nikmat terasa. Selawat salim sidra penghulu Aminah ibu Muhammad Sayyidina, ke al dan sahabat nyan etengku, Rasul ne bantu pedang agama. Kru semangat rahmat metabu dari Tuhanku, kena udonya baju taramu di dalam buhu, haba tajampu si krak-krak dua. Betul. Semangat hude menggebu-gebu, tua Tuhanku ni balik donyang, lepas talit menjupediku, baru tak tepu lam kubu siksa. Beino tabahah masalam kubu, jino etengku masa yuh mudang, getanya ude maksud ho tuju, beroh meliku tutu tak hilang. Betul. Masa yuh muda citle yang rayu, han meta tepu mebago warnang, ulum zamannya dum hota peke, cukup tadhaya rayuan tekang. Nayang masalah sidara ayu, suah melagu bah putuh cinta, karena dudo baru jitepu, rupa jih si ayu kuda bercinta. Betul. Hon yuh muda cid kaduh ta'e, kadang tak peke uinging matang, tua tak balik tak pegat berau, hingga misi sewate katuhang. Memang yuh muda tegak talangu, tapi tak tujuan benar, be sampai tanyo karam lampaku, kahandeh ta'e bau yang raya. Betul. Lumpu masalah punca bakalbu, nyan bertatepe wahai pemudang, lumpu cobaan mu bekna ragu, iman berpadu di dalam dada. Menyota jauh Aceh Timur, Nenggro alugu di pelak raya, salah yoh muda bagah talangu, balik batu tu jalan yang benar. Bacut nasihatkan dari tengku, sama pajohbu saran tatuka, menyona salah maah beri laju, bah kali uke perbaiki segera. No manteng nyo dari anak muda, salah dan silap nyan wajar karena manteng anak muda. Kabehnya? Kabeh le. Yan mungkin uku insyaallah tatambung lom. No manteng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.